He aha rānei ki a koe? Oh. He uaua tēnei. Um, Straight fair rawa tēnei pātai. Tomo mai ki te whare o Ohinga. Anei te kēmu. He aha rānei ki a koe? He aha rānei ki a koe? Kia mau i a koe te iro ki te whakatau i te wā, ki te whakahoki rānei i te wā. Oh, um. Ki te whakahoki i te wā. Ka hoki au ki muri. Ki te whakatika i ngā hē. Whakahoki i te wā. Nē, Āe. wow! Yeah, muru i ngā hara. Kia tū te wā. Āe, kia tū te wā. Kia taea ahau te tāhae i tēnei mea, i tērā mea nā. He aha rānei ki a koe? Kia wātea ki te tangata ngā whakaahua katoa o tō wā pūkoro. Ko te wātea rānei o āu pātuhinga kōrero katoa. He uaua tēnei. He āhua spicy ngā mea e rua, eh, like. Ka mate mā ēnā huarahi e rua, so e rua, e rua. Nā, aku pikitia, aku pikitia. Nā, ka kowhiri ahau i te, i te text. Ka wātea au i, i te text anō, nā, nā te mea. Ai, ai, ke roto i ō, i ō, i ō whakaahua. Nā, kare au e, um, e, like, īmera, e text noa iho ki wētahi atu i a tōku hoa rangatira. Ai, maumahara ka mātaki ia i tēnei, nō reira kia tūpato mō ō kōrero. He aha rānei ki a koe? Ko te pupuri i te mana tūmatarau kia mōhio koe ngā teka katoa o te tangata, ko te tuku rānei i ngā teka, ā, e kore hoki te tangata e mōhio. Oh, that's so good. Probably detect. Te mea tuatahi, kia kaua ahau e kōrero teka. Ae. Yeah, me ngākau pono. I te mea he nui ngā tamariki kei taku whānau, kia kaua ahau e whakatipu mea rūkahu, kei te pirangi au i ngā mea pono. So yeah, whakatauira atu. But then, ki te taea e koe ki te kōrero teka i ngā wā katoa and kāre tētahi te mōhio. Engari i roto i a koe. Oh my gosh, yeah, kei roto i ahau. He aha rānei ki a koe, ko te whakarongo ki ngā waiata kapa haka e toru anake. Ko te kore whakarongo rānei ki te kapa haka noa kē tonu atu. Oh, nā, e pai te mea tuatahi. Ngā waiata e toru. Ngā waiata e toru. Yeah. Ahakoa he iti. Pai ake te something i te kore, so ngā mea e toru. Āe. He aha ngā waiata? Oh. Ko. Ko te reo te take.